tuaj tso zeb sib nraus na. Nyob rau Khaj Vias Moj tus nqi tshav ntawm no ces yog ib tug no na. Sim saib seb zoo li cas na. Kuj muaj coob kawg. Ntxoov Yeeb Yaj nyob Naj Mloog Ntus Npau Npaj, Tooj Yeeb Yaj nyob Naj Mloog Ntus, Khub Kaum Ab, nyuam qhuav tsa tsheb tuaj tes kiag no xwb, thaum kev nyuj tawm los rau no. Ib sim no rov qab saib seb zoo li cas na, mas tso nej sib saib na. Tus no na, tus ib sim yuav pom kwv haib haib na, tus no na, pom xwb ntawd tus no. Saib tus nyuj no, lub no zoo nkauj kawg na. Yog qhov twg los na yog Neeb Xais? Tus nyuj no yog qhov twg los? Ub, zoo nkauj tiag yog. Tso nrau pes tsawg zaus no na? Xya zaus no los loj tau tau yog. Tus ntev tiag tus nyuj no. Rau tes rau taw zoo tiag tiag na. Nyuj zoo nraug ces tsis npaum tus no xwb na, nyuj zoo nraug loj siab lawm tus no. Loj siab tiag tiag. Ntev ntev. Zoo nkauj kawg na, npaj siab saib seb ib sim seb yuav nrau zoo li cas na.